Pelago joto lokurong no khulumbai kha tinini srungmungte wansok mungni video go joto lokurong no lamsogo ani bumung kulungti jamatia jeng borok munui sosarok jepro pohor tongnai eba salgo chung chatini value saimania fia jepro munaknai eba jepro hor angnai apro chung chatini value belai kheno kam kheno bujili mano mohai kheno jepro chung tuikangya apro toini value saimania fia jepro chung tuikangnai apro tui topsa ni value busuk kebang chung kaham kheno bujili mano mai okhya apro mai ni value saimania fia jepro mai okhunai apro mai khopsa ni value busuk kebang chung bujili mano omo hai kheno family member by sing tongpro sing family member ni value saimania fia jepro sing family member by kusal tongnai eba kusal angai thangnai after sing family member ni value busuk kotor eba busuk kaham sing bujili mana omo haikeno sing sak kaham tongpro hinke sing chini sak ni value no sing bujili mania fia jepro sing bemar angai jepro sing sak hamya angai afro hinke jeng sak ni value eba sak ni langma ni value busuk kebang busuk kotor jeng bujili mano fia baksa borok afro babusia bithi saka bithi sagai no tongo fia chini je samung nungmung tongmung te physical activities go se jeng 50% medicine mangai tongo eba jeng treatment angai thango abono belai kheno kom borok no bujili mano baksa busu borok o jinis no busite belai kheno jora lagai thango eba belai kheno jora nangai thango baksa busu bura kalangai thango apro se bujili eba baksa busu borok apro busia fia je borok sakni tongmung changmung nungmung te physical activities so se chini busakni thungpari bithi hinai je borok businai eba 13 থেকে 19 বছর বিসঙ্গ ও জিনিস ন বুঝিলা হাঁকে ও বড় বড় বেলা কেন সাকসেস তাকুতে খুব